Üks suurem muudatus või täiendus PDTS Explorer 1.5 tarkvaras on ka see, et mul on võimalik nüüd oluliselt rohkem infot saada objektide kohta. Näiteks kui ma keskendun siin sellele sillale ja aktiveerin siin Object Info töövahendi, siis täiendatud on Object Information paani ja kui ma klikin näiteks siin postil, siis kuvatakse mulle terve rida infot selle posti kohta. Kogu see info tuleb meil ikkagi nüüd originaalfailist. Seega kui me räägime siin konstruktsioonist ja sillast, mis on siia sisustatud IFC-na, me peame tagama, et see IFC-fail ise sisaldab seda infot. IFC-faili on väga erinevat moodi võimalik eksportida, nii et kui me ei pane tähele, mis infot sinna eksportitakse, siis ei pruugi ka me näha seda lisainfot siin. Aga see info on 1.5 versioonis paremini struktureeritud. Rohkem infot objektide kohta. Lähen tagasi siin all Explorer paanile. Nüüd juhul, kui sa oled selle koostöömudeli kokku pannud ja soovid seda teistega jagada, siis selleks on mitu võimalust. See koostöö kindlasti peaks välja nägema võimalikult efektiivne. Selleks on PDTS Explorer kasutajatel võimalus näiteks neid teemasid ja ka kommentaare üksteisega võimalik jagada läbi veebipõhise sünkroniseerimise, ehk siis Collaborate paanil on siin ka sünkroniseerimise töövahendid. Sünkroniseerimine käib läbi ViaNova serveri. Mul tuleb lihtsalt luua üks veebiprojekt, kuhu need teemad salvestatakse ja kus siis teine sama mudelit kasutades saab nad alla laadida. Ja omapoolsed täiendusi neid kommentaarides teha, täpsustada, võib-olla öelda ka seda, et selle kommentaariga on tegeletud, see on nüüd korras, võime edasi liikuda ja see info siis tagasi saata ka meie projekti läbi sünkroniseerimise. Sünkroniseerimist vaatame aga edaspidi lähemalt. See on aga üks viisidest, kuidas VDC Explorer mudeleid teiste osapooltega jagada. Juhul kui näiteks aga soovime mudelinfot jagada teiste osapooltega veebilingi kaudu nii, et veebilingi võib avada mis tahes brauseriga ja teisel osapoolel ei ole vaja üleüldse mingit tarkvara installeerida, siis selleks me saame kasutada omaette teenust nimetusega VDC Live. Ja see osapool, kes soovib mudelit jagada sellesse teenusesse, peab siis ka vastavat teenust omama. Samas vaataja rollis olevad osapooled, nemad saavad meie käest lihtsalt lingi, nii et nende jaoks on see teenus teisena tasuta. Ka seda vaatame edaspidi. Kui ma aga soovin seda koostöömudelit jagada sama kasutajaliidesega, ehk siis VDC Exploreri näol teise osapoolega, siis on mul võimalik luua siin tarkvaras ka output paanilt niinimetatud pakett või failide pakett. Ja seda looma asudes on mul võimalik lisada mudeliga ka vaaturi tarkvara, ehk siis loon siin enda poolt määratud asukohta failide paketti, laen selle seerel üles mõnda veebikataloogi, teine osapool saab selle paketti alla laadida, selles paketis sisaldub ka VDC Explorer vaatur tarkvara ja ta saab seda sama mudelit vaadata täpselt samamoodi ja samade kommentaaridega nagu meie siin. Mõistagi vaatur tarkvaraga ei saada teha muudatusi. Ka sellest teeme juttu edaspidi.